Sekretária Estadu Igualdade no Komisaun Funsaun Públika sei forma ekipa traballu ida hodi garantia promosaun igualdade no inkluzaun iha futuru iha instituisaun laran. Sekretária Estadu Igualdade Alvina Sousa de Carvalho ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Prezidente Komisaun Funsaun Públika, segunda-feira, loron 2 fulan Juñu tinan ne'e iha Matadouro, Dili. Iha enkontru entre Prezidente KFP ho SEI ne'e, ko'alia kona-ba planu ba oin, sei hamutuk ho KFP garante igualdade no inkluzaun iha instituisaun KFP laran liuhusi kria grupu traballu ida. Ohin Sekretáriu Estadu Igualdade ho nia ekipa mai vizita Komisaun Funsaun Públika, liuliu ko'alia ho Prezidente Komisaun Funsaun Públika no mós komisáriu sira ne'ebé mak iha Komisaun Funsaun Públika atu haree kona-ba promosaun igualdade iha Komisaun Funsaun Públika no mós ko'alia kona-ba problema ida rua ligadu ho asédiu seksuál no mós importante mak Sekretáriu Estadu Igualdade ho Komisaun Funsaun Públika tuur hamutuk atu bele haree ba oin oinsá servisu hamutuk. Servisu hamutuk para hodi garante igualdade iha Komisaun Funsaun Públika nia laran, no mós garante inkluzaun iha Komisaun Funsaun Públika nia laran. Ohin iha diskusaun ne'ebé kle'an, naruk tebes, i ami sai ho rezultadu ida maka ami sei kria grupu de traballu ida ka ekipa de traballu ida ne'ebé maka haree ba oinsá atu bele asegura no promove igualdade, inkluzaun iha Komisaun Funsaun Públika nia laran, no mós haree ba problema sira seluk, hanesan ohin mensiona, no mós haree ba asédiu seksuál iha Komisaun Funsaun Públika nia laran. Ha'u hanoin ami, husi ami-nia parte ho Komisaun Funsaun Públika prontu atu servisu hamutuk i kolabora servisu hamutuk iha futuru i inísiu ne'ebé di'ak tebes, haklean liután, no hametin liután kooperasaun i servisu hamutuk entre Komisaun Funsaun Públika i Sekretáriu Estadu. Enkuantu Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio, sente onradu tebes no asuntu ida-ne'e hola parte iha KFP nia planu reforma ba tinan 5 mai. No KFP mós hakarak halo aprosimasaun ba kada membru governu atu oinsá mak bele diskute asuntu ne'ebé relevante no espesífiku ba kada liña ministeriais. Sente onradu ba vizita Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Igualdade mai Komisaun Funsaun Públika. Ida-ne'e hola parte ida mós hosi Komisaun Funsaun Públika nia planu reforma, ne'ebé ke depois de ami finaliza tiha planu reforma ba 5 anos nian, ami hakarak halo mós aprosimasaun ba kada membru governu, atu bele iha oportunidade para diskute asuntus sira ne'ebé maka relevante no espesífiku ba kada liña ministeriais. Tanba ne'e mak ohin ho vizita Sua Exelénsia Señora Sekretária Estadu, ne'e oportunidade di'ak mai ami, hanesan ohin hato'o ona, ami bele halo diskusaun mais detalladu i foka de'it ba asuntus jéneru nian. Tanba ne'e maka ami hanesan ohin Sua Exelénsia hato'o ona, ba oin sei ekipa ida, ekipa ida ne'ebé kompostu husi SEI nian, ho Komisaun Funsaun Públika nian, para atu bele hahú ona diskute planu ba oin hanusá, i medidas no mekanizmu saida maka ita bele foti ba resposta, responde ba kada asuntu. Nia espera ba SEI forma grupu traballu ida ne'ebé kompostu husi SEI ho Komisaun Funsaun Públiku para bele hahú diskute asuntu igualdade no inkluzaun iha kada instituisaun. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.